Prevention of Insults to National Honor Act 1971 amend tawduna National Song Bande Mataramda insult tawba amasung isay asi sakpada ayada panpiba khudingmak chairak phangba yaba offense ama ohenaba Union Cabinet na ayaba pikre hauji fawbugi oina act asigi makhada National Anthem Janagana Mana National Flag amade Constitution of India da insult tawba singi mayukta chahi ahum jail da thamba fine thihanba natraga sairak animak phanghanba yai haina act asida palli Ek asigi Section 3 gi matung ina India gi National Anthem sakbada athingba piba natraga National Anthem saklingai da yada pan piba khudingmak jail da thamba yai natraga fine thian ba yai natraga na chairak animak phanghan ba yai haina mayek sengna pali Prevention of Insults to National Honor Act 1971 amend taunaba cabinet ki warep ase West Bengal da BJP na chauna mai pa ki badugi mathangi numitta lawrakhibani West Bengal da BJP na seat Chaniga Marifutara Humdoida Lamba Tengnabada Se Chaniga Taret Pangduna Chauna Mai Pakibani Amadi Ahan Boina Starasida BJP Gilangak Sem Nabathorang Toribani National Song Bande Mataram Asi Kumjali Singamaga Chanipan Marifugi Angan Basarukta Laibak Asibu Ikai Kumnab Utboina Bankim Chandra Chattopadhyayna Ikibani Amadi Mahaki Anandamat Haiba Novel Aduda published Tokibani Kumjali Singamaga Chamapan Kuntra Tareta Indian National Congress na Luchingba National Movement ta isay asigi ahan ba stanza ani adu seasonana ba warep lauki tungda Modern Republic of India gi Constitution na National Song gi thakta pukhalaki bani Nakalamarom da National Song asigi sarukhara Congress na lauthokiba si British lengak leiringai da Muslim League themna ba khona badani haina Prime Minister Narendra Modi na maral sikibani Haukiba February manga the Union Ministry of Home Affairs na staramasung atay government body singda pikiba instruction gi matungina official event singda Bande Mataram gi stanza taruk asi sakadabani natraga khongadabani hairi stanza taruk asi sakpada minute ahum dagi khara hena changi kanglon asigi matungina thoram amada national song amasung national anthem animak sakpatarabadi national anthem dagi national song na hana sakadabani haina sopalli Ministry ki guidelines singa du Bande Mataram ki advisory ama khagni amade statutory backing yaubadi nate haina pawasina makhatari